19 jati ayok lepok. 19 jati ayok lepok. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Borok dopha long live. Borok dopha long live. Bubagra ayok lepok. Chwng chini Tipra Motha o lamsogo. Kisa slogan lagai. আজকে 2018 প্রথম যে সময়, 2018 প্রথম যে সময় বিজেপি সরকার পায়, সেখানে CPM ni already elected chairman member tongphuru bo jobordosti khaiwi bo BJP no jobordosti samung khaio. Tini ADC area o ani sorkar tongwi ang tamani samung ma khaiya, bini bagwi chwngbo choba kotor khwnai. Phainai 14 tarik, roj Mongolbar, Silasori RD block ekta deputation tongo. Phainai 14 tarik deputation o takhuk bukhuk norok bebak phaibaidi, chwng chobano kotor khe khainai. O deputation ni pore chwng sanai je chini choba tamo khe karak ong norok nungnai. Tini to just simple, tini to just trailer, chini picture abo baki tongo. Chwng abo muni sebe choba kotor khai phunuknai. Tini je demand, 14 dopha, 14 dopha dabi twi chwng achuknai, phainai 14 tarikho block deputation o. 14 dopha dabi twi chwng jodi puron khaiya halai, imuni seba chwng choba aro kotor khainai hinwi chwng uansugo. Takhurok bukhurok no uansukdi, chini bukhuk saka somroi chini BJP je gunda bahini rok tongnai, bo tama khai bibranto khaiha. Tini ani bagwi, otoni bagwi ang sana naio je Bura Kappar, Hiralal Das, bono ang kaisa kok sana muchungo, আপনার গুন্ডামি আপনার হাতে রাখুন, পরে আমাদেরকে খারাপ বলবেন না, কেননা কি আপনার পার্টি আপনার করবেন, আমাদের পার্টি আমাদের করতে দিবেন, ভিতরে ভিতরে হুঁশিয়ারিটা কম করবেন, হুঁশিয়ারি যদি বেশি করতে চান, আমরাও হুঁশিয়ারি দিতে পারি। তাই আমি বলছি, সবাই thansa হন। আপনারা সাথে আমাদের কোনো ব্যক্তিগত পার্সোনালিটি কোনো শত্রু নাই, আপনারা চেষ্টা করবেন না পার্সোনালিটি ব্যক্তিগত শত্রু করার জন্য। আমি জানি আপনারা বিজেপি রাতে রাতে হলে দাও নিয়ে বা কুড়াল নিয়ে রাস্তা রাস্তা ঘোরাফেরা করছেন, কিন্তু আমি আপনাদেরকে মানা করছি, আপনাদেরকে আমি লাস্ট ওয়ার্নিং দিচ্ছি, আপনারা রাস্তা রাস্তা দাও নিয়ে কুড়াল নিয়ে ঘোরাফেরা কম করবেন। Tini Gorakappa ADC village, Silasori RD block, Korbuk sub division ni manjagwi Gorakappa ADC village o chini CPM ebong BJP, IPFT ni je jot sorkar, oroni chini ekjon BJP ni chini je ADC village ni ekjon president tongmani youth ni je BJP ni Somit Das bo phai sokphaijak. Hala bini loge netribrindo phaijak chini Tingkol Kakko ba Tutan Chaudhary borok phai sokphaijak. Phai sokmani bisingo chwng tini bok tini chwng bai phai manjakha char family, 12 voter phai sokphaijak. Bini pore bo aro borok chwngno kok rwha, aro phaiwi manjaknai hinwi. E chobao je bok je Tipra Motha o join khaimani, Tipra Motha o je bok tini je e join khaimani, bono khabai hamjakma yapharo, khabai je chini Tipra Motha je Bubagrana je ideology je Greater Tipraland no hamjagwi je bok sokphaiha. E chobano chwng bono je phaimani, e je chini Tipra Motha thansani yakno rummani, chwng bono belaino hamjakma yapharo. Tini e je Gorakappa ADC village sudu wainsa ya, Tipra wainsa bibinno 19 ta jati lawi chwng thansa khe cholina naio, chwng kono jati bibek khaiya, chwng thansa se cholina nango. Chwng e ADC area o Bubagrani je ideology Greater Tipraland, se Greater Tipraland ideology no chwng twi hamjagwi okhoha tini, o okhowai chwng tini Somit Das sokphaiha, Somit Das kisa kok sai khana rwnai, tini BJP ni je kormi phaijak, je tini Tipra Mothani banner je tini romha, Somit Das kisa sai khana rwlai gamongnai.